Starowno babeczka. Moja staro na isto stoi łomie storani. I oto ci tam już teroski blank do mojego wyglądu specjalny bogi nie przykładą. Kejsik to bogi nał inakszy. Oblekom teroski nasia, co mam, byleby no było snożne. Przy obleczeniu moje nie jest wybierne, bez tuż tyż na bez tydzień oblekom się blank jednako. No, jakieś galoty, tres albo hymda, można kejnedy sliter, nagonić, zakludzić mnie do sklepu, to na isto teroski srogą tropa. Pieronem nie mam rod sprawunków obleczeniowych i tela. Niedawno moja stara umieniła się o mnie endlich zadbać. Chciałby ci było, ojgień, kupić jakiś ich nowy ancuk? Powiedziała uwzięcie. Idemy na miasto do składu ze gangolami. Słowecka te wywołali we mnie jankuryjno, krętno akcją obronną. We srogim przypływie mojego obrzydzenia do sprawunków umieniłech se chycić się w rost za odkładane na nieskorzy odporu lot schrunanie wszystkiego we piwnicy. Te porządki to wiecie, to drugie na listecku znienawidzone bezimię działanie po sprawunkach obliczek. Miałech nadzieję, że wszystko się jakoś zlezie po kostyrach, ale nic z tego, nie takie numera ze moją starą. A ja Elza doczkała, że wszystko genau poschronią we tej piwnicy, po czym zagruziła, co mnie odstawił od prykola do momentu, aże lajstna się nowy ancuk. No rod musiał ze moją starą pójść na ta maluśko Nemezis, ta moja nieubłagano sprawiedliwość, na wolka do takiego srogiego salonu ze przyobleczeniem do hopu. Sumerejo zetrwa bez 3 godziny, procno było, alech wydolu. Kechmy już wylazowali ze tego salonu i Olek przyjrzał jakie 1500 złotków za to ze nowym gangolem, hymdami ku temu nowym szlipsem i szczewikami. Tak mnie nic, tobie nic, pytała się ta moja Elza. A tak po prawdzie, słuchaj, no, rzeknij ty mi, na jakiego pierona pocza mi było tego nowego ancuga. Na co ci moja roztomiło, tropiąco się fest łomie babeczka odrzekła. No przecież muszę się cię mieć w czymś ich pochować, nie? Oj, spnioku,